Nggih, tepuk tangan untuk penabuh duwé ini, teman. Aduh, sing tawang pragina betua jani nih. Aduh, demenan. 2 tahun setengah apa sing ngigel-ngigel. Tumben maan kesempatan ngayah di Sayan, balik raga terhibur. I Open nelpon. Sareng-sareng, sareng-sareng. Beli ngigel jumah cai beli, karena cang sing ada jumah. Ya kebayang ngigel. Sing ngalih gaé, jadi kemu yang ngalih gaé. Nah, sing engkén jam kuda mulai, nak singkat nih satu nih, selidan mulai, jam 8 gua mulai. Wah, kan semangat kang ngaturang ayah tiang uling Klungkung, jam 4 gua majalan ke kamar mandi. Manus malu bedik lah ada di Sayan penabuh bagus-bagus gini. Penonton jegég-jegég, bajang-bajang itu. Manus tiang gabios-gabios sama sabunan sing. Ke kini kulitnya langsung, suud manus langsung mulai ke sanggah mabakti. Makamen malu. Kalau kamen, pada mabakti ke Betara Hyang Guru. Ratu Betara Hyang Guru titiang jagi ngayah Calonarang ring Sayan mangda selamat nggih. Masaut Ida Betara Hyang Guru. Ketekok, ketekok. Para buka rong telune sepanan ngaturang canang, tas siapa mataluh ditu. Langsung tiang ke paon muka kulkas jemak canang. Maturan tiang. Ratu Betara Hyang Guru tiang maturan canang dingin sekali. Tiang jagi ngayah ke Sayan mangda selamat nah. Nggih, mau majalan, majalan. Hibur masyarakat, pang ilang Covid deh. Pidan selama Covid anak ngodalin sing dadi. Anak nganten sing dadi. Berkumpul pun sing dadi. Niki piodalan dini mesingkat 2 hari. Pangengalan pang sing ada nak berkumpul, wah, plai montor dia uling Klungkung, wah, pus. Gas kanan angkat, cet, ban muka mejujuk. Gas kiri anggon, cet, ban belakang mejujuk. Amper sepeda motor yang papa, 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 160. Plai motor yang telung atak. Pus, pangengalan teka riki, wah. Mara teka di Gianyar, wah, rame jalan. Wah, ini macet nih, sing ngidang teka di Sayan gitu dia. Lampu liu di Gianyar, galang luntang, jelema rame, polisi liu. Pokoknya nak ngujang sing ngidang jalan, sing ngidang lewat, macet jalan. Wénten nak ngaba helm majalan, gantung, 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 gantung. Pak, nah wénten napi niki, Pak? Adi anu di napi adané, adi macet jalané, ada tabrakan. Don. Nah, ada razia. Oh, razia napi, Pak? Sepeda motor apa mobil? Sing tawang. Mesan dijané ada razia. Sing tawang. Kayak gini, Pak, adi sing nawang apa? Benar razia. Oh, aja razia. Sret, maan tiang celah, sret, ke pinggir tiang, dok, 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 liwat kén macetné, sret. Cek stop polisi tiang, srit, prit, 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 prit. Nih kaki aja nih, yang kalau ngayah, Pak, Calonarang di Sayan, Pak. Nih, surat-surat lengkap, lengkap, Pak. SIM ngaba, STNK ngaba, BPKB ngaba, helm nganggon, jaket nganggon. Pak, kena tilang nih, kena tilang tiang tuh ya. Nih apa masalahnya dia yang kena tilang nih? Nih, Pak, sing konsekuen ngaba motor kayak wah. Dija tiang sing konsekuen ngaba motor. Nih, Pak, sing konsekuen ngaba motor, motor Pak kan Kawasaki KLX. Nih jaket Pak adi Honda. Helm Pak adi Scoopy. Oh, tuh pelih tuh. Yén kéné saya pelih ngaba motor, saya bani nilang Pak polisi ke ketuang, gedeg basang. Mak katik korék jang di matané, banyak nelik matané. Saya bani nilang Pak polisi, adi bani nilang polisi, dija pelih polisi. Pak jadi polisi juga tidak konsekuen. Pak kan polisi. Tuh, pulpén Pak, adi pilot. Mara Baliné pulpén pilot. Wah, ini pragina lawan mencingklak, kalangan majalan, majalan. Apa majalan, siapa motor ya kan? Emang itu apa nak motor? Kéngkélang, apa motor, Pak? Nah, ini kéngkéng aja kena sini mau kan. Plai motor dia, sras, keding, woi, parkir, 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 parkir. Masuk, masuk, masuk. Ada yang masuk ke pura lagu yo. joh parkir ditu, pang ten macet jalané, kénten demen tiang ngayah iriki ring Sayan. Wah, ija laguné. Wah. Né pang ada ajak mapitungan né. Luna Maya. Béh. Magending cepok Luna Maya, sing ada gending né luung apa mai? Yé, né Luna Maya degen. Alah, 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 kiriang, kiriang, alah. Pedampiak, pedampiak, para panjak makejang. Sekaa gong masuryak. Tuh, dija ngalih sebet dini. Yéy. Ada sebeng cini cerak-cerik. Botol kecap. Terus botol kecap itu. Tuh, kita mah. Kecap botol. Tuh, kita mah sih. Bung. Cep, cep. Ada. Lemet. Tiga lapar. Ah, pakai itu. Erak, erak, sererekan, sererekan. Héi. Nah. Dini suba édéngan demen atiné dah. Yap. Adah. Ayo, ayo, ayo. Adénan jedeng igel, Ci. Ler, oh, Ci. Wah, ini mau ada luung cara kalangan tajen. Kalangan tajen kéngkén. Sugra, Bu, igel saya. Mara cing orang Luna Maya, nak dané bebesu dunya. Pus, pus, pus. Kadéna manggil ragané. Siapa Luna Maya nih, Maya? Mana? Ini nak maya-maya. Maya. Udah ketuaan dan ini jero mangku istri. Pedampiak semetoné tuh ramé. Ramé kan? Karena kamu balik. Iya. Jani apa adang jani? Oh, mumpung apa dané mara mabuka nih. Oh. Ibidan lah nih, aduh. Piodalan di pura maturan raga uling jumah, ngayang mabakti uling jumah. Tetap nganggo prokes. Jani, oh. Jani kan nak vaksin ya? Suba makejang, mabooster. Hah? Oh, booster. Mau booster, udah mau booster, mau vaksin dua kali. Ping telu. Jani lén. Inggih. Nah, zaman berteknologi canggih. Teknologi ini. Ibidan masuk sing dadi ngaba HP. Mula matangkep asal ngaba HP, matangkep HP ini. Mapanggil HP mejang. Men jani? Jani sing perlu masuk, tapi harus ngelah HP. Oh, gitu. Tugas ditu. Di HP ini. Di HP. Cangeran. Ni jani harus ngaé magenep tugas itu masih. Di HP ini. Sing sempat ngaé taktik. Apa tadi itu? TikTok. TikTok. Bukan ibu-ibu, men. Apa dong? Makan. Ané kéné bén jani baru. Baru. Oh, baru. Ah, mémén cangé jumah milu masih. Me-TikTok, ah. Ah, ada yang cangé orang. Zamannya gitu. Kok paon kéné? Tukul kita apa lebang nasi nih? Iya. Nyak bén ané ngelah Instagram dah. IG. IG. Ah. Deket né dini bo bisa ngeleak jan. Adi gitu? Iya, naik story dunya. Oke. Cang ngintip. Pak, muané ngagen pesuruh. Wah, penyanget. Hai guys, kita persiapan ngeleak, guys. Gitu ya nih. Nak bedak gumi maju makejang nggon medsos. Yén jani ada calonarang dini, sing yo nak uli dini kan nawang calonarang. Adi gitu. Uling Denpasar nawang, uling Klungkung nawang, suba ada di medsos. Oh, di Sayan ada calonarang, ané ngigel nih. Oh, ada persatuan tuh di Facebook. Ah. Persatuan Sekedemen Calonarang. Masuk takon, hari ini di mana adakah persiapan calonarang? Sautin bos ya. Gak sini ada mesti nyautin. Iya kan? Hari ini ada di manakah? Di Nusa Batu Nganang atau suat nak di Batu Madeg, di Batu Nganang. Alih-alih ini sing ada tuh tuan. Adanya éngal berita nih. Berita. Ibu-ibu sing itu. Oh, ini tinggalin pedampiang, bajang-bajang. Ada nak bajang-bajang sing bersih jani. Makejang bersih. Ada bajang-bajang sing nyekel HP jani. Menyekel wajib. Makejang nyekel HP. Kadang-kadang ya nak kecat tunangannya bajak ke ada nanya mau balik. Jemak ke HP nih. Oh. Tunangannya kecat udah pindah. Kéto jamané jani. Kéto. Yén ka pura kéto masih. Kéngkén? Yén ibu-ibu jaman pidan jak jaman jani malénan. Malénané? Ah, yén ibu-ibu jaman pidan né jani ba odah-odah, lakar maturan ka pura lén. Lén. Matakon kén pisagané. Apa takonan? Eh, Mén Ilo, Mén Ilo, Mén Jantuk, Mén Jantuk. Ba ngelah woh-wohan apa jaja karaturang ka pura? Pidan. Pidan. Jani ibu-ibu milenial lén matakon. Éngkén? Eh, Bu Dewi, Bu Dewi, Bu Mia, Bu Mia. Nanti ke pura pakai kebaya yang mana ya? Nah, kompak, pang kompak. Celungan kan nih, apa? Bojo kompak ngelah aturan apa sing, Nén? Oh, aturan. Kebaya. Nah, itu dong, ibu-ibu baju kebaya 800 ribu. Harus ané kelas Prancis tuh. Kamen 600 ribu. Yo, paling tidak misi songket tembakan. Sandal tinggi ben 300. Iya, pang perjalanannya luwung, kan. Bunga emas beda segram. Adi kan. Nyanan nyuwun aturan ini. Adi bisa. Kasih usak bungané. Nyak, nyak, masih. Oh, itu bedané. Itu bedané. Yén ipidan, ibu-ibu ipidan ngelah oka bayi. Bayi. Gelem. Gelem. Ka tegalé ngalih sembung, ucek, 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 sambilang ngemik-mik. Apa? Aduh, Betara kawaya yang tiang sembung, panak tiang kebus awakné pang nyak seger. Cek seger saja. Karena permintaan, ada permohonan. Doa. Doa. Yén jani ibu-ibu milenial lén. Kéngkén lén? Okané gelem, okané sungkan, jam 12 peteng, wah, di betén galengé. "Papa, HP Sungsangnya mana, Pak?" Samsung Sungsang, bungut sini. "HP Samsungnya mana, Pak?" Jemaka fotoné panakné gelem bengejer, eh. Oh. Ceklek. Upload ke Facebook. Apa ada orang? "Duh, kasihan anakku lagi sakit, cepet sembuh ya." Oh. Sing nawang ci dah. Hah? Pang maan doa kén ida dané né. Bojo maan doa. Uling dajan umahné né cocok ya bareng ngajaka yoga. Hah? Pangan komén. Kéngkén? "Cepet sembuh, Dek." Wah, ada nak teman perkumpulan kan doa ada. Tahu umahné ajaka bareng senam apa tuh? Aerobik. Aerobik. Cocok. Ah, cocok. "Minum obat, Nak, i." Oh, kan bin maan doa. Nah, lo umahné cocok. Hah? "Biar bisa sekolah besok, lu." Kan semakin semangat untuk sembuh. Dangin umahné mesti cocok. Kéngkén? Lén komén. Apa orang? "Amor ngacin dia." Cai dong, komén dong. Bener ya cocok, udang. Mana jani tuh, makanya yang takon jak bajang-bajang, cewek terutama. Heeh. Pilih HP apa pilih pacar? Nah, jadi takon, pilih HP apa pacar? Pilih HP gitu. Pasti pilih HP. Adi gitu. Karena di HP sudah pasti dapat pacar. Mun yén di pacar? Kalau di pacar belum tentu dikasih HP. Nah, grade guminé jani. Kéngkénang guminé jak makejang suba ngerasang. Suba ngerasang. Oh, cara cai ngajak cang. Adané lantas dini. Dija? Di Medeleng. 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 Cai ngajak cang, ajak lu memarekan dini. Ngiring Raden dan Ida Raden Tangting Rarak. Ipidan tawang ci. Oke. Tuh. Ulun idané nak kucit, céléng. Adi bisa ulun kucit. Iya. Wajahnya céléng. Oh. Kucit. Oh. Adi bisa gitu. Ipidan ajin idané, Oh. ngajak ibun idané tangkil ke Pura Dalem. Oh. Ratu Betara titiang mangda madué oka. Mangda gelis bobot. Jeg langsung ada bisa mengini. Cening, cening, jeg ngelah cening oka karena cening sing dadi obah. Yang penting cening pageh. Oh, sing dadi obah. Inggih. Suksema Ratu Betara, titiang lungsur mapamit, mapamit ida uling Pura Dalem. Oh. Ajak rabin ida. Ajak rabiné. Di memargi lantas ke puri, Hah? nepukin lantas ida bangkung ngelah panak kucit dadua. Oh, bangkung kucit panak. Moglong-moglong. Wéh. Rabin idané langsung apa adané mekengan. Mekengan. Beli, beli, bin pidan raga ngelah oka, pang nyak kéto moglongné cara kucit to mara demen atiné. Gitu kangen. Di subané mobot, emas atas okané, jeg sajaan, bles, jeg maulu kucit to. Aku udah emas. Dadua lanang istri buncing. Buncing. Maulu kucit. Tuh lantas tuh lek adin. Ida masih kemah, makejang lek. Ida Tangting Rat maulu kucit. Ané istri maulu kucit. Ida Tangting Mas. Ha. Lantas murah-murah lampah jaga adané pasrah tuh. Masemeton né buncing, beli jaga majalan, mapinunas kija nak sing padem nya mati, ja mati, ja gitu las. Begitu deket lantas di Pura Prajapati, Hah? Ané duran, Ané duran. Ida Tangting Mas. Kéngkén? Adi, Mbok Kartini mayasa. Di sétra? Oh, di ulun sétra. Begitu ida ke Pura Dalem, ané lanang, Ida Tangting Rat. Tangting Rat. Pura Dalem nunasang. Pang nyak kembali ke cara manusia jati mula. Ah, cara manusia jati mula. Manusia sujati. Ke tujuh itu. Cukup kéto lantas pada lén alirané lantas dulu. Kéweh apa jani pada sing cocok apa jani. Jani ci jajang lén masih alirané. Nggih. Nyamané né ngajak jelema lolak sing tahan tunyan selidan oleh pesawat ngalih bedik itu ija lakon itu. Lah, mrek. Betul ya? Kele. Oh, nu mrek kele, nu mrek kele. Uli. Kadén, kadén cang lén keningan. Mrek ini. Oh, nu. Oh. Ngomong dongeng, dongeng lah bekal. Ya berasa, ya berasa. Tuh, eh. Iya, tumbén ngigel. Menyina sesai ngigel gumi gerit ini, gumi kupit. Adi sing ngigelang, boleh. Presiden kalah nih. Yén umur pada setiman jak né, hah? Lah bayu. Cang mara pesu kan cang nyo ningalin. Ngomong, ngomong nih. Ngomong, ngomong. Gumi kerubuk. Oh, terus gumi kerubuk. Ija satu gumi kerubuk. Itu jadi kalau gumi kerubuk ganti gumi maju globalisasi. Imah. Ngomong nih. Apa omongan nih? Gumi kerupuk. Tapi yén pidan cang di Sayan ngigel. Hah? Mbrek kele. Mana kita cocok, cocok. Banyak dong, kita buhut sini. Nah, jumone, nah, jumone, nah. Yén pidan cang di Sayan mara ke sisi brek kele. Ternyata nu sisan munyin cini di Sayan, ler, lah. Bin cepok kéto pada pang mencret. Nah, bin cepok nih. Pidan cang dini brek kele mara kéto cak penonton beriah kéto kedék pidan. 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 Mara cang brek kele. Kedék. Krik, krik, krik. Besik sing ada kedék no, Ci. Yén léténgné soro di duri ni nu inget cai. Ni nak milenial lawang sing lolak. Tapi cang berterima kasih ngajak di Sayan. Terima kasih. 12 tahun lolak dogler tidak pernah ketemu, mara dini di Sayan ketemu. Ketemu, ketemu. Luar biasa. Demen ati ai. Ci mara ketemu. Tapi cang kéné dija ya cang ngigel jani. Ah. Di Bali. Ah. Yén sing napak pertiwi Calonarang cang sing nyak ngigel. Adi kéto. Karena cang dija ngigel jani sing cang nunas paica, cang harus aturang gue. Sekan. Buman rezeki. Rezeki pis man, kurunane ilang. Rezeki pis man, kurunane ilang. Buat 12 tahun ci sing taén ketemu. Nah, arti kehilangan kurenan. Lah ben pidan ci nutin ya. Sing, sing, sing kehilangan. Apa maksudnya? Kalin no. Adi bisa kalahin. Ini anu, nasib. Suka, duka, lara, pati. Ah, cang bener ada sada munyin jené. Cang tumbén ada kudang tiban sing dain tepuk. 12 tahun bener ni. 12 tahun tiang tan nepuk ini. Nah, plaibang apa kurenané? Maléak. Adi bisa malaib kurenané sing taén baang upah lah ning. Da kemo lakuang satu ni terus nyanan nyambung terus ya. Da kemo nah, dengan yang biarpun ya sing ada di jumah cai, yang penting kan tetap di hati kan, kan, Ci. Itu sangat tahu. Mani kéné ané ngerekam YouTuber makejang. Hah? Ternyata Lola masih tetap menyimpan di hati. Amunin liu. Berarti judul Calonarang kelangan kurenan. Ajan, ajan. Baju anyar, potongan jantung, uling Gianyar, titiang ka Klungkung. Jadi mengganti. Suba ilang. Wong suud meli sambuk di Dawan. Gumi grubug. Né malu gumi grubug. Terus gitu. Men ci terus satuan ci kurenan ilang. Menyurin curhat cai. Itu kan adané baju anyar, potongan jangkung. Uling Gianyar ke Klungkung. Ke Klungkung. Amah bangkung. Jadi, suba kéto lén laguné jani. Apa? Jukut kangkung isi laklak. Kan di Klungkung plaibang léak. Baju anyar warna barak. 12 tiban sing ketemu, cek ketemu cepok nyajang. Kira-kira kuda nomor WA kurenan ci? Mau lakuan ci. Baju. Misi tadi dangan, oh. Wah, wah, wah. Udah video. Mana dong? Sor, ogar, ogar, ogar. Siapa jadi pindah lagi? Suhut lecis-lecis. Ama. Amalia. Eh, jani raga ajak. Aduh, beli guminé. Ngiringang dané Gusti. Adi kemo lah koné-koné pragat. Aduh, beli guminé kebos gati. Gitu kan bilang. Nah, jani bu, nyén nyak jak cang. Bang Separat. Bang Separat. Wéh, ada. Wéh, mangku. Mara ada nyén nyak jak cang jero mangku udah dua dedon. Amat ci orang nemu winter kayak. Munyin keléléng ciné sing jetek nir. Iya. Leklek, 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 pantet. Mangku, ayo gara-gara. Aduh. Ayo jalan lagi. Bocor. Ija aduh, nak muani matanya. Cita. Ija aja aja. Ci matajenan jero mangku, yén ci ben bidang ngelakonan jero mangku istri. Engkén. Penghasilannya panjenengan pejati taluh kan manusia. Oh, aduh. Sing ngelakonan jero mangku istri. Yén ci mi kan ya kurang jero mangku. Oke. Di ngantepangé ratu, betara ni kurang bak ni tinggal pakai tangan. Wah, main-main. Kalau yén Oh, yén cang. Jadi cang mun jadi di saya cang. Iya. Nyén nyak jak cang. Bang seken, eh. Nyanan di subané nyak bisa plaibang léak. Baju ban. Mut ye. Ini kapan ini? Hah? Ini kapan? Adi di ini nak, nak apa? Apa? Satu, satu. Eh, ya, kan menyambung adanya juga. Benar. Tiba 12 tahun, bersih kan ketemu. Hah? Adané kéngkén duka ku timpalé gitu bareng. Ada gelah. Au. Apa ada gelah ciné? Itu gelah. Saya kurang cai bos sing ada. Hah? Cikang lah kurang bang yo nyilih kan. Nah, saya salah nyilih kan pasti luyang. Masuk akal tuh, Glenn. Cikan 12 tahun berpisah. Hah? Uli zaman Rama Agung. Oh. Cikan lamat masih neng ngaden. Hah? Akhirnya maluan sing ngaden. Hah? Nolak durian. Hah? Cikan bang nung lah kurenan. Dek kurenan cai satu, jek cang aman nih. Mati bunga. Tujuannya. Bungut ci bisa ci kéto. Ngece. Ogar, ogar. Itu naik itu naik. Ci harus memberikan semangat, motivasi forward of the year. Apa, apa, apa artinya? Artinya sih tawang cai. Mula ke pesu di bungut cai sing bisa. Nah, kalau ini demen ati tau. Ida Betara napak pertiwi di Sayan. Pantasnya odalan 4 hari, 2 hari, bo. Bo musolah. Oh. Ini meciri di Sayan lakar nyasan ngilangang COVID-19. Oh, gitu. Sing nyanang cecok jani. Sing nyanang cecok. Au, ini hati-hati nih. Ngadang calonarang, Pak Kapolri pulas dah jani. Tuh. BNPB. Kapolri. Iya, betul loh. Anda nggak tahu. Bungut ci. Baju anyar. Itu mah bungut ci buin betul. Sing nawang baju anyar kan. Iya, mah Kapolri tawang. Wah, nyén kadén ci né. Nyén kadén. Nyén. Ci sing nawang. Tawang ci. Aduh. Nyén kadén ci. Ci sing nawang. Né, bu, semetoné Cokoda ada, ada Sukawati. Eh, bungut ci né Cokoda aja. Adi keles nasi. Yén pidan kan lén. Jas kita nah saya. Nak jamul asli. Kon jani né, endi ngene ngemang. Ngemang. Eh, itu aja, Mang. Asal be dadi adi pejabat ngengal. Ya, aja ide Betara Sesunan. Pang sing selamat, coba aja, Mang. Beh, paling ci meli di Mangga Dua Gianyar. Ih, cakal cang bangun kéné, jak coba aja, cara memisan, jak coba aja. Eh, tumben tepukané jel, dempuk anggo bunguté terus, sombong, ci. Lah, artiné wak uli Klungkung, ci Kamasan, cak Kamasan, ya Kamasan. Nyén ida, nyén ida. Ida Cokorda ci wak tani kelen. Betawang cek, icang ngomong lah apa saja. Kéné ceritané, ipidan di Puri Ubud merehab merajané. Bapan cangé magaé tukang kemu, sisan kayuné anggon kemulan rumah cangé, berarti kan memisan Betara Hyang Guruné. Bungut ci sing nawang, ci. Aduh, Betara Hyang Guru. Ulian pelinggih ring merajan Cok Aca, tunas kayuné, itu anggona rong telu, ya memisan tugasné. Bapan ya né. Hah? Ke puri. Ujang. Nunas lat kandang céléng itu. Anggona kandang céléng masih ditu jumahné ya. Berarti kan céléng di puri memisan ya, iya masih. Iya, cara céléng. Bungut ci céléng itu kéto naé. Mana ada orang kéto memisan. Ah, jadi tergantung penonton jadi di Sayan, makanya luar biasa. Tepuk tangan ring Ida Dané semeton titiang sareng sami ring Sayan. Sayan. Semangat, semangat. Luar biasa. Ngaturang yadnya. Ini jelemané ija kadang lopet belum udah ngalih gaé. Salut, salut, salut. Ya nelpon cang beli, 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 ngayah, ngayah, beli, beli, beli. Nah, kekétoang. Nah, yang penting beli sing berangkat, yang ngayah beli kekétoang. Beli nyatet jadwal, sing dadi kétoang. Sing ujang dadi keles jadi bu nas itu. Ini bos kayak kena bidang dadi DPD RI, ruang dari wakil rakyat. Oh, jadi bongkar pasang. Bu ping, bu 10 tahun. Oh. Nih, roh muni ada. Ini terakhir cang ngigel ini waktu ngaben masal. Oh. Tahu, kampanye waktu tahu. Tugas tuh. Tahu. Ya, suruh ngigel, mana tinggalin suara sing ada apa. Saya ada milih sih. Ada liu ini. Ayo, mau. Bukan tuh. Open luar biasa. Jangan ada open. Open mumpung sing ada. Heeh. Kurenané jaga ali-ali. Iya, kurenan ali-ali. Wah, open lemes. Jelema. Anak ngali-ngalian dija ya, orang kita tentang. Wih, sahabat baik. Pidan cang dija ya, cang ngigel, pidan inget ci. Dija ya ngigel, di sampingnya ya, Bang. Beli, cekang ngigel, Beli. Nah, tenang, Den. Den, ini tampih malu kaman beli nih, pang maan bon-bon pergi dulu. Pakai itu cek terus aja. Akhirnya gabung di yayasan, wih, bu jani bengi ngalih gaé ke payangan. Wah, itu jasanya ya. Di sini. Artinya makejang. Makejang. Lat apa make up nih, idih aja ya. Tahu. Begitu baju-baju nih, idih aja. Idih aja, Nopan. Begitu kayaknya kurenané kayak. Aduh, tuh, tuh. Ada nah, mula itu prosesnya. Buat ye. Tahu. Nih, jadi gumi gerubuk. Gerubuk. Satu. Satu ane pancing awang. Oh, muni lione. Muni kamera ci mani kangenang di YouTube. Di YouTube. Jaga umumang, boy. Inggih. Nih. Ida dané semeton titiang seluruh Bali puniki. Yang ingin melihat penampilan Lolak Dokler, inilah saatnya sekarang. Jangan minggir berarti. Lolak Dokler dan Denok akan lagi cingklak-cingklak di dalam panggung. Nah. Tapi dengan catatan, kalau larang, Ida Betara napak pertiwi, mara nyak ngigel. Yén sing idup, sing nyak. Yén HUT STT, sing nyak. Adi sing nyak. Ah, sing banyol. Yén napak pertiwi sing banyol kan sing engkén Ida Betara uning. Dini, selamat man engkén. Dini suba mancap tanda tangan Ida Betara. Ida Betara sesuunan. Yén jani ngayah. Ngayah. Minjepan ke jumah, betelpon ajak bosé, maan rezeki. Ya, maan rezeki. Terus jani ngayah, nyanan telpon ajak bosé, maan rezeki. Karena kurenané ilang. Nah, jani sing cang, nyén nyak jak cang. Pang seken deh, jero mangku, ayo jero mangku. Iya. Bungut sih benain malu di rumah. Adanya tanyang ibu jak jero mangku. Peninggalan man suarga nih, Kenji. Itu suarga. Jalan, jalan itu suarga. Nu bajuné ya. Hah? 10 cang buwén. Janji sembilan sini, Jo. Gua mengganti. Né, mesti ingetkin sejarah. Yang ini ben, ayo ben. Ayo cari deh. Set. 10. 10. Sembilan. Hilang. Delapan. Né, tulis pidan namanya, Den. Nah. Né tumben punyan melonre, bakal miik bonen. Unit nanané uwé. Wah. Dia banyak. Tuh kan lah, mesti. Panggil tadi DPD bisa. Lima kain. Dia gitu. Au. Cai ngajak lu, ngajak cang. Au. Dini lantas memarekan. Au. Ini Pak Cinawa nih. Dia odalan nih, Bu. Telepon cang, cang, main, cang. Oke. Lah, lah, lah. Mulai jauh. Oh, nakarong odalan di pura. Di pura. Pang mana peci selamatan. Oh. Pang seger cai ngalih gaé. Benar saja. Yang odalan di pura dalem mulih yang cai gitu. Begitu? Mulih, cang. Mulih, Ci. Mau mulih, cang. Begitu ke jumah, cang, mau mandur, begitu mau seng, cang. Mau bayar. Pura, cang. Ajak mémén, cang. Mémén, Ci. Ajak panak, cang. Man kurenané? Sing ada. Begitu? Mah. Pura, Ci. Mah léak. Nah, itu tadi dorian. Oh, begitu ke pura, cang. Begitu di pura kan, cang, kamu. Begitu kengkeng, begitu pengenten aja nih. Inggih, Ida dané semeton titiang sareng sami. Hah? Para bakta sareng sami niki banyak Ida Betara sesuunan niki ring dalem. Nah, enter, enter, pengenter. Dané jero mangku sampun usan ngawasang aturan duéné sané mangkin ngiring sareng sami ngaturang panca sembah. Ngabakti nih. Ngabakti, Ci. Au, cang si malu. Wih. Kena cai si malu ya, ya, Betara nemu uling gedong kangin, cang. Pasti malu tepuk. Pasti malu tepukin aja, aja Betara. Oh. Maluan man rezeki kita kena, cang. Coba gitu. Ngiring-ngiring aturan bakti, main mangkin uspa puyung dumun. Begitu? Pertama muspa puyung, oh, natma, tatwatma, sudamam, swaha. Oh. Usan makin muspa Surya. Sekar petak. Om Aditya Sia Param, Yote Rakta Teja, Namastute, Sweta Pangkaja, Madhyastem Baskara, ya Namastute. Apal sih? Apal, mantra makejang apal. Ulian kapalang mantra, bekunan iliang no, Ci. Jadi bisa gitu? Peselek sudah mantra. Begitu set ya suud mabakti. Heeh. Nggih, Ida dané semeton bakta sareng sami, santukan sampun samian ngaturang bakti, ngiring mangkin nunas wangsuh pada Ida Betara. Wangsuh pada Ida Betara. Nah, Ci, wangsuh pada. Au, jero mangku. Mendak tirta di gedong kangin. Turun tirta. Tirta ketemu dress. Saking luhur. Saking gedong kangin. Oh, gedong kangin. Sing saking luhur, gedong kangin. Oh. Jero mangku menyi. Menyi ratang. Ratang. Ah, menyi ratang. Menratang. Ambil tirtané. Hah? Iya, mara nyemak tirta jero mangku cang. Oke, oke. Mangku dalem gedé no. Mangku dalem gedé. Kepangluh jero mangku. Oh, Ratu Betara, Ratu Betara tedun, Ratu Betara paica wénten ngeteng-ngeteng tedun. Ih, gitu. Siap, cang. Paica Ida Betara. Au. Wih, Bang. Pang sing malu, pang maan paica kita kena cang. Heeh. Cang, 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 jero mangku, jero mangku. Napi niku paicané? Mimi Ratu, la, la, lola, lola. Jero mangku. Mirah delima, gitu. Kau kencang di titane sajan barak ngrenep dong, Ci. Wih, paling malu nu cang nunas jero mangku. Tiang paling malu nunas, Ci. Nunas. Pangengalan man kurenan baru gitu, Ci. Nunas, nunas. Inget, oh, dikit ini inget, Ci, alih kurenan baru. Inget, tak tuh, Den, jadi bagus latihan ini. Bos, paican itu, paican. Oh, nunas itu, cang. Tis, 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 tis. Nunas ping telu, cross, cross, cross. Begitu? Peteman payun cai. Oh. Begitu mara lanjutang tas cak makejang krama. Makejang krama. Iya, suud nunas tirta. Oke. Nyamané makejang. Mara enten jero mangku. Gigin mangku dijo. Dong suba ya gigin mangku ané palsu to lempung orang mirah no. Uling telung tiban jero mangku masisik mako amat barak gigi to. Aduh. Man paica. Terus mautah-utah aja makejang. Aduh, makané guminé jani ba sing karuan apa no, Ci? Ya bang tongos di putihé, ya bang dadi pandita. Selfie bener. Oh. Upload dah madiman. Ini kita kena. Tahu ke pang sing kéto. Tahu begitu bang dadi nongos di putihé. Apa dulang gila. Lu kéto-kéto gumi jani. Mana? Kalau kéweh menilai seseorang jani. Nah. Nah, jero mangku. Nak juga manusia. Ya. Sing itu. Saja. Asalnya manusia. Nu masih ané kéto-kéto pun. Né jani dia demen bayu to. Petampiak. Ida dané semeton. Dija ngalih sempat. Ajan. Mara. Dané tukang undang mara. Bin bahasa Bali, bin bahasa Indonesia. Itu tukang undang polos ada di saya bisa bahasa Bali situasional. Nah, ada situasi. Betul sangat, tapi yang penting kan ning adi ngayah. Adi kena lah. Berarti ci termasuk pemuda banyak ide. Banyak gagasan. Ya jaga kéné, apa satuané? Apa satuané? Ngiring ni kerubuk di sini. Ngiring Ida sesuunan cai, sesuunan ca. Saja. Ida Tanting Rat. Ida dané Gusti Patih Taskara Maguna. Patih Taskara Maguna. Apa? Bulan ni satuané. Ada cai Calonarang biasa. Oh, gitu. Ida Tanting Rat. Tanting Rat. Pidan ké nak ulu né. Radén. Mastakan Idané. Jauh lebih pidan kada Taskara Maguna. Mastakan Idané ulun Idané nak merupa kucit. Merupa céléng. Bawi. Wow. Mih, mih. Suba lantas kéto nunas lantas di pura dalem jani suba dadi manusia sujati. Ba jani ba seken atené. Ba dadi manusia sejati. Nah. Pasing reret dadi kanan tangkiling, tangkiling, tangkiling. Radén Tanting Rat. Oh. Mana, mana, mana? Inggih, Ratu Radén. Ratu Radén. Radén. Tekakan ibahan ciné. Mara sudah. Ya, baik, dengan gobani di YouTube makejang né.